baginda Rasulullah ketika diceritakan tentang salah seorang yang berperang lalu kemudian mengangkat pedangnya kepada orang yang kafir saat dalam keadaan jatuh dan tak berdaya, si kafir mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, maka dikebas juga. Kemudian sampai berita itu kepada baginda Rasulullah. Kemudian kata Nabi, agatalta ba'da an qala la ilaha illallah, adakah kamu bunuh dia setelah mengucap la ilaha illallah? Katanya, ya Rasulullah, dia mengucap takut dengan pedang aku, nak lari daripada pedang ini. Kata Nabi, agatalta ba'da an qala la ilaha illallah, engkau bunuh juga setelah mengucap dua kalimat syahadah? Dia mengulangi jawabannya, ya Rasulullah, dia mengucap karena nak mengelak daripada pedangku. Sampai 3 kali Nabi tanya balik, supaya nak memastikan bagaimana orang mengucap la ilaha illallah mempunyai kehormatan, darahnya tak boleh untuk ditumpahkan. Bukankah dalam hadis Nabi SAW, umirtu an uqatilan nasa hatta asyhadu an la ilaha illallah wa muhammadar rasulullah, saya diperintah untuk memerangi orang sehingga mengucap dua kalimat syahadat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ini pula segolongan orang yang cetek pemahamannya. Tengok hadis ini, saya diperintah untuk memerangi kepada orang sampai mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kalau begitu setiap jumpa orang kafir, saya tanya, mengucap tak mengucap? Kalau tak mengucap, dikebas. Bukankah dia boleh guna dalil hadis Nabi SAW? Digunakan guna pemahamannya yang cetek, yang tidak faham, yang tidak belajar. Berapa banyak daripada orang Islam yang menggunakan Quran, menggunakan hadis seakan-akan memperjuangkan kesucian agama, padahal dia adalah telah merosakkan agama dan akan masuk neraka jahanam karena perbuatannya. Hadis dan ayat kena dibaca, difahami mengikut keadaan dan juga bagaimana kaitannya dengan ayat dan hadis yang lain. Karena ayat dan hadis mempunyai keadaan-keadaan tertentu, tafsirannya ditujukan kepada golongan tertentu dalam keadaan tertentu. Keadaan itu yang kena mesti difahami juga. Bukankah baru-baru ini dekat salah satu negara barat itu ada seorang yang membunuh kepada orang kafir, berdalilkan dengan Quran ketika ditangkap, uqtuluhum haitsu wajadtumuhum, bunuhlah di mana saja kamu jumpa dengan mereka. Memang itu ayat Quran, dalam Quran ada. Cara nak memahaminya itu bagaimana? Fahami Quran mengikut apa yang diajar oleh Nabi supaya kita paham, bukan mengikut apa yang Anda paham. Kalau nak memahami Quran mengikut yang kita paham, kita ada berapa kepala di sini boleh paham ikut pemahaman yang berbeza-beza. Tapi merujuk pemahaman Al-Quran kepada yang menafsirkan Al-Quranul Karim, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Idan kata baginda Rasulullah, agatalta ba'da la ilaha illallah, engkau bunuh dia setelah mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Setelah 3 kali dia menjawab dengan jawaban yang sama, kata Nabi, halla syakakta ala qalbi, engkau dah belah dada dia, tahu isi hati orang itu mengucap karena takut dengan pedang kamu? Tak boleh nak jawab. Siapa yang tahu isi hati orang? Idhab la ghafarallahu lak, idhab la ghafarallahu lak. Engkau pergi sana, engkau tak akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena dosa yang paling besar setelah syirik kepada Allah Subhanahu wa taala adalah membunuh kepada nyawa yang tak berdosa atau nyawa orang beriman. Wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiballahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adzaban 'adzim. Orang yang membunuh orang beriman dengan sengaja, maka balasannya 1, neraka jahanam. Yang kedua, khalidan fiha, kekal di dalamnya. Wa ghadiballahu, Allah marah kepadanya. Wa la'anahu, dilaknat oleh Allah. Wa a'adda lahu 'adzaban, disediakan azab yang pedih dan besar oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau sudah kena neraka jahanam saja sudah itu dahsyat, apatah lagi kena laknat, apatah lagi kena murka, apatah lagi kena azab lagi. Sebab apa? 1 nyawa telah ditumbangkan tanpa dengan sebab yang benar. Berapa nyawa umat Islam zaman sekarang hari-hari adalah melayang begitu saja. Yang satu karena dasar pegangan ideologinya.
Yang satu pulain dengan ideologinya, yang ini sholat menghadap kiblat, yang ini sholat menghadap kiblat. Siapa nak tanggung? Adakah macam itu saja nyawa mati tak ada yang terpertanggungjawabkan? Wallahi setiap nyawa itu akan dipertanggungjawabkan oleh Allah.